Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah kita buka dengan kitab Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah وعلى آله ومن والاه نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidna 'ilman warzuqna fahman. Alhamdulillah, pertamanya marilah sama-sama kita memanjatkan setinggi-tinggi rasa syukur pada Allah Subhanahu wa taala di atas nikmat yang Allah Subhanahu wa taala berikan, nikmat keimanan, nikmat Islam, nikmat kesihatan dan berbagai macam lagi nikmat yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita semua. Mudah-mudahan dengan nikmat yang Allah Subhanahu wa taala berikan menjadikan kita hamba-hamba yang bersyukur di atas segala nikmat yang Allah Subhanahu wa taala beri. Salawat dan salam atas junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, junjungan besar kita, ikutan kita, semoga selalu dicurahkan kepada baginda. Jadi insyaAllah tuan-tuan yang dirahmati Allah, kita kembali bersama-sama dalam kajian tadabbur Quran. Bersama-sama kita membaca, memerhati, menghayati, mentadabburi ayat-ayat Al-Quran. Dalam satu hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, majtama'a qaumin fi baitin min buyutillah, tidaklah berkumpul satu kaum di rumah daripada rumah-rumah Allah, yatluna kitabahu, mereka membaca kitabnya, yakni Al-Quran. Yatluna kitabahu wa yatadarasuna bainahum, kemudian tidak cukup membaca, mereka saling belajar sesama mereka. Membaca Al-Quran, kemudian mereka saling belajar bersama mereka, sesama mereka. Kata Rasulullah SAW, hatta nazalat alaihimus sakinah, kecuali akan turun, kata Rasulullah, akan turun sakinah. Apa dia sakinah? Puan, sakinah itulah ketenangan, ketenteraman, kebahagiaan, kesejahteraan dalam kehidupan. Jadi Allah Subhanahu wa taala turunkan ketenangan, kebahagiaan dalam hati manusia, hambanya yang dekat dengan Al-Quran, yang berada dalam majlis-majlis Al-Quran. Hatta nazalat alaihimus sakinah. Kemudian wa khuffatuhumul malaikah, dan mereka yang berada dalam majlis Al-Quran tadi dikelilingi oleh para malaikat. Jadi kita mudah-mudahan dalam majlis Al-Quran ini bersama kita adalah para malaikat yang mulia, yang mana mereka mendoakan manusia yang menuntut ilmu, mendoakan keampunan, mendoakan kebaikan kepada mereka. Wa wasiyatuhumur rahmah, kemudian mereka dilimpahi dengan rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Turunnya sakinah, ketenangan, ketenteraman, kebahagiaan, kemudian dinaungi oleh para malaikat, kemudian dilimpahi dengan rahmat kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Bila rahmat Allah Subhanahu wa taala turun kepada manusia, bila kasih sayang Allah Subhanahu wa taala turun kepada manusia, tidak ada kasih sayang lain yang lebih mulia, yang lebih kita perlukan selain daripada kasih sayang Allah. Dengan kasih sayang tadi Allah Subhanahu wa taala berikan keampunan, Allah Subhanahu wa taala melindungi kita,
Allah Subhanahu wa taala berikan nikmat-nikmatnya kepada kita. Kerana kasihnya Allah kepada hamba-Nya. Kemudian yang terakhir kata Rasulullah, wa zakarallahu fi man 'indah. Dan Allah Subhanahu wa taala sebutkan mereka yang berada dalam majlis-majlis Al-Quran ini, Allah sebut mereka di kalangan para penduduk langit, yang bersama di kalangan para penduduk langit yang dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Disebutkan di kalangan para malaikat, si fulan ini hadir pada majlis Al-Quran. Si fulan ini hadir pada sekian malam untuk belajar Al-Quran, untuk mempelajari Al-Quran, untuk mentadabbur Al-Quran. Disebutkan namanya, disebutkan nama satu persatu. Alangkah indahnya kalau nama kita disebut-sebut dan dikenali oleh para penduduk langit. Kita tidak mencari famous di dunia, tetapi mendapat famous di akhirat. Masya Allah. Jadi insyaAllah tuan-tuan, kita pada malam ini sambung surah yang baru. Kerana minggu yang lalu kita telah selesai surah Al-Qalam. Kita sudah selesai surah Al-Qalam. InsyaAllah pada malam ini kita masuk surah yang baru, surah Al-Haqqah. Boleh buka surah Al-Haqqah, surah yang ketiga dalam juzuk ke-29, surah Al-Haqqah. Okey, jadi terlebih dahulu sama-sama kita baca surah Al-Haqqah ayat 1 hingga ayat ke-12 insya-Allah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Mal haqqah wa ma adraka mal haqqah kadzabat thamud wa 'adun bil qari'ah fa amma thamud fa uhliku bit taghiyah wa amma 'adun fa uhliku birihin sarsarin 'atiyah sakhkharaha 'alayhim sab'a layalin wa thamaniyata ayyamin husuma fataral qawma fiha sar'a ka'annahum a'jazu nakhlin khawiyah fahal tara lahum min baqiyah wa jaa'a fir'aun wa man qablahu wal mu'tafikatu bil khati'ah فعصوا رسول ربهم فأخذهم أخذة رابية إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية لنجعلها لكم تذكرة وتعيها أذن واعية صدق الله العظيم. Al-Haqqah, hari kiamat. Apakah hari kiamat itu? Dan tahukah kamu apakah hari kiamat itu? Kaum Thamud dan 'Ad telah mendustakan hari kiamat. Maka adapun kaum Thamud, mereka telah dibinasakan dengan suara yang sangat keras. Sedangkan kaum 'Ad, mereka telah dibinasakan dengan angin taufan yang sangat dingin. Allah menimpakan angin itu kepada mereka selama 7 malam 8 hari terus menerus. Maka kamu melihat kaum 'Ad pada waktu itu mati bergelimpangan
seperti batang-batang pohon kurma yang telah kosong ataupun lapuk. Maka adakah kamu melihat seorang pun yang masih tersisa di antara mereka? Kemudian datang Fir'aun dan orang-orang yang sebelumnya dan penduduk negeri-negeri yang dijungkir balikkan kerana kesalahan yang besar. Maka mereka mendurhakai utusan Tuhannya. Allah menyiksa mereka dengan siksaan yang sangat keras. Sesungguhnya ketika air naik sampai ke gunung, kami membawa nenek moyang kamu ke dalam kapal agar kami jadikan peristiwa itu sebagai peringatan bagi kamu dan agar diperhatikan oleh telinga yang mahu mendengar. Surah Al-Haqqah. Jadi surah ini, surah Al-Haqqah, surah Makkiyah. Surah Makkiyah. Surah Makkiyah ini selalu kita bahaskan surah yang turun sebelum hijrah. Surah yang turunnya sebelum hijrah. Itu dia surah Makkiyah. Kalau surah Madaniyah, surah yang turun setelah hijrah. Jadi kalau surah Makkiyah, jadi pembahasan surah Makkiyah ini banyak yang menceritakan seputar pembahasan akidah, tauhid, hari akhirat, hari kiamat, tentang akidah, tentang kebenaran wahyu, tentang Al-Quran, kebenaran Al-Quran, tentang pembebasan Rasul. Dan inilah pembahasan surah-surah yang termasuk dalam surah Makkiyah. Dia menyentuh bab akidah, Jadi surah ini, surah Al-Haqqah, dinamakan dengan surah Al-Haqqah. Kita tahu Al-Haq itu maksudnya apa? Benar, benar, pasti, benar, pasti. Apa lagi? Jadi Al-Haqqah, surah ini dinamakan dengan Haqqah kerana dibuka dengan pertanyaan mengenai hari kiamat, demi membesarkan keadaannya dan mengagungkan kegentingannya. Jadi Al-Haqqah adalah salah satu nama daripada nama hari kiamat. Jadi hari kiamat bermacam-macam nama. Salah satu namanya Al-Haqqah. Ada namanya As-Sa'ah, ada namanya Al-Waqi'ah, ada namanya Al-Qari'ah. Banyak nama hari kiamat. Salah satu namanya Al-Haqqah. Dan kenapa dinamakan dengan surah Al-Haqqah? Kerana keadaan hari kiamat itu pasti akan terjadi. Kebenaran, kepastiannya pasti akan terjadi. Al-Haqqah. Kemudian sebab lain dinamakan dengan Al-Haqqah kerana kejadian hari itu nanti membuktikan kebenaran segala janji dan ancaman daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi Al-Haqqah membuktikan, di hari kiamat itu membuktikan kebenaran yang Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya sampaikan. Jadi dinamakan dengan hari kiamat Al-Haqqah. Inilah nama, salah satu nama daripada nama hari kiamat. Jadi kita lihat satu persatu ayat ini. Allah Subhanahu wa taala berfirman, Al-Haqqah, mal haqqah, wa mal adraka mal haqqah. Jadi Allah Subhanahu wa taala membuka surah Al-Haqqah ini dengan firman-Nya yang menunjukkan keagungan keadaan hari kiamat, kebesaran urusannya dan kegentingan hari kejadiannya. Allah Subhanahu wa taala berfirman, hari kiamat, apakah hari kiamat itu? Dan tahukah kamu apakah hari kiamat itu? Jadi Allah Subhanahu wa taala di awal surah ini bertanya kepada manusia tentang Al-Haqqah. Di Al-Haqqah yang kita tahu tadi adalah hari kiamat, hari kebenaran. Kerana pada hari itu kebenaran akan tampak, akan terlihat. Jadi waktu yang pasti dan mesti terjadi hari kiamat.
Jadi ditanya, apa dia hari kiamat? Mal haqah. Wa ma adraka mal haqah. Jadi manusia, Nabi SAW ditanya, al-haqah, hari kiamat, mal haqah, apakah hari kiamat itu? Wa ma adraka mal haqah, apa saja yang kamu tahu tentang hari kiamat itu? Jadi ayat ini seolah-olah apa? Memancing perhatian kaum musyrikin tentang keadaan hari kiamat, tentang peristiwa hari kiamat. Kita tahu bagaimana penduduk Quraisy, kaum musyrikin Mekah, mereka susah nak beriman dengan hari kiamat. Mereka tidak mempercayai hari kiamat. Mereka tidak percaya tentang adanya akhirat, adanya balasan datang dengan setiap yang mereka lakukan. Mereka sih percaya. Kemudian Allah Subhanahu wa taala di awal surah ini memancing kaum kafir Quraisy, mengatakan al-haqah, hari kiamat. Dan Allah sebut dalam surah ini al-haqah, hari kiamat yang kamu dustakan ini, yang kamu ragu-ragukan ini, sebenarnya al-haqah. Orang Arab tahu perkataan al-haqah maksudnya apa? Pasti, benar-benar akan terjadi. Sekaligus menafikan dan membantah tuduhan, pernyataan mereka dan fikiran mereka bahawa hari kiamat itu bukannya reality, bukannya tidak akan terjadi. Jadi dengan al-haqah, Allah menamakan hari kiamat dengan al-haqah tadi, sekaligus menyatakan bahawa kebenaran hari itu pasti akan terjadi. Terusnya Allah tanya, apa yang kamu tahu? Mal haqah, apa dia hari kiamat? Wa ma adraka mal haqah, apa yang kamu tahu tentang hari kiamat? Satu pancingan Allah Subhanahu wa taala di awal surah untuk mereka memikirkan, untuk mereka mencari-cari apa itu hari kiamat. Kemudian Allah Subhanahu wa taala tidak langsung menjawab, tapi Allah Subhanahu wa taala menceritakan terlebih dahulu bagaimana keadaan umat-umat terdahulu yang mendapat bermacam-macam siksa kerana mendustakan hari kiamat. Jadi Allah Subhanahu wa taala tidak langsung menceritakan hari kiamat, tetapi Allah Subhanahu wa taala ceritakan terlebih dahulu bagaimana nasib kaum-kaum terdahulu yang tidak mempercayai hari kiamat ini. Bagaimana siksa yang mereka dapatkan kerana apa? Kerana mereka tidak beriman dengan hari kiamat ini. Mereka mendustakan Rasul dan tidak beriman dengan ajakan Rasul mereka untuk beriman kepada hari kiamat. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Kazzabat Samud wa 'Ad bil qari'ah." Kaum Samud dan kaum 'Ad telah mendustakan hari kiamat. Allah sebutkan apa yang kamu tahu tentang hari kiamat, dan Allah ceritakan terlebih dahulu kaum 'Ad, kaum Samud dan kaum musyrikin Mekah ini, mereka sudah mengenali kaum Samud. Kerana kaum ini termasuk daripada kaum Arab, kaum Arab yang terkenal kisahnya di kalangan masyarakat Arab, bagaimana mereka dihancurkan, bagaimana mereka mendapat azab. Dan kaum musyrikin Mekah bila disebutkan kembali tentang kaum 'Ad, kaum Thamud, secara tidak langsung mereka diingatkan tentang peristiwa yang mereka sudah tahu. Kadzabat Samud wa 'Ad bil qari'ah, bahawa dulu kaum 'Ad, kaum Thamud ini pernah mendustakan hari kiamat ini. Kaum 'Ad, kaum Thamud pernah mendustakan hari kiamat. Kaum 'Ad adalah kaum Nabi Hud alaihissalam. Kaum Thamud kaum Nabi Saleh. Jadi dua kaum ini mendustakan hari kiamat.
Dinamakan di sini nama hari kiamat, nama yang kedua dalam surah ini disebut apa? Al-Qari'ah. Disebut hari kiamat dengan hari Al-Qari'ah. Kenapa disebut dengan hari Al-Qari'ah? Qari'ah ini maksudnya apa? Ketukan, dorban syadidan, maksudnya ketukan yang sangat kuat. Yang maksudnya hari kiamat nanti hari yang mengetuk manusia kerana kegentingannya. Yang dimaksudkan adalah meledak dan tercerai-berai. Adapun ulama lain mengatakan kenapa hari kiamat disebutkan dengan hari Al-Qari'ah? Al-Qari'ah kerana waktu itu bukan sahaja fisik manusia terketuk, keadaan jiwa manusia pun diketuk, seolah-olah diketuk, seolah-olah dikejutkan dengan satu peristiwa yang sangat dahsyat, seolah-olah terketuk dengan ketukan yang sangat kuat, kerana peristiwa yang berlaku sangat dahsyat. Jadi kaum 'Ad, kaum Thamud telah mendustakan hari kiamat, kata Allah Subhanahu wa taala. Dan para kaum kafir Quraisy, kaum musyrikin Mekah, bila Allah sebut kaum 'Ad, kaum Thamud, mereka flashback balik. Mereka tahu ini kaum 'Ad, kaum Thamud ini kaum daripada Bani kaum Arab yang ceritanya dahulu mereka ini dibinasakan. Mereka ini telah tertimpa azab. Mereka bila Allah sebut ini, jadi Al-Quran sebut tentang kaum 'Ad, kaum Thamud. Kenapa mereka dibinasakan? Kerana mereka ini dulu tidak percaya dengan hari kiamat, mendustakan hari kiamat. Fa amma Thamud fa uhliku bit-taghiyah. Maka adapun kaum Thamud, mereka telah dibinasakan dengan suara yang sangat keras. Jadi kaum Thamud, kaum Nabi Saleh ini, Al-Quran menceritakan mereka, kaum ini dibinasakan dengan kejadian yang sangat luar biasa. Ada ya ulama mentafsirkan taghiyah itu satu teriakan ataupun satu guntur, satu petir, getaran yang melampaui batas, sehingga menghasilkan satu suara yang sangat dahsyat. Jadi kaum Thamud ini dibinasakan Allah Subhanahu wa taala sekelip mata, tuan-tuan. Bagaimana sekelip mata? Dengan suara pekikan petir kilat yang kuat, yang dahsyat. Dengan satu suara saja tadi menghancurkan kaum Thamud. Kita bayangkan bagaimana kuatnya, dahsyatnya suara yang kuat tadi yang boleh menghancurkan suatu kaum. Dalam surah yang lain disebut kemudian suara yang mengguntur menimpa orang-orang yang zalim itu. Jadi dalam Al-Quran menceritakan tentang kaum Thamud, mereka dibinasakan oleh petir, kilat, dibinasakan oleh suara ledakan, suara letupan yang kuat. Sekelip mata binasa kaum Thamud. Jadi Allah Subhanahu wa taala, tuan-tuan, kalau nak menghilangkan suatu kaum tidak susah bagi Allah. Dan kaum Thamud Allah hilangkan sekelip mata dengan hanya apa? Dengan hanya bunyi suara saja, tuan-tuan. Dengan hanya bunyi suara yang kuat menghancurkan suatu kaum. Masya-Allah, kita susah kita nak bayangkan. Itu dia kaum Thamud, kaum Nabi Saleh yang dibinasakan. Kemudian kaum 'Ad, Allah ceritakan pula kaum 'Ad, wa amma 'adun fa uhliku bi rihin sarsarin 'atiyah. Sedangkan kaum 'Ad, mereka telah dibinasakan dengan angin taufan yang sangat dingin. Allah menimpakan angin itu kepada mereka 7 malam 8 hari terus menerus. Sakharaha 'alaihim 7 layali wa 8 ayyamin husuma. Kaum Thamud dibinasakan oleh suara yang sangat kuat, yang sangat dahsyat. Kaum 'Ad pula, kaum Nabi Hud, mereka ini, tuan-tuan, dibinasakan oleh apa? Oleh angin yang sangat kencang.
boleh kita sebut taufan, ribut taufan. Dan angin tadi angin yang sangat dingin. Wa amma 'adun fa uhliku bi rihin sarsarin, angin yang sangat dingin. Atiyah, dingin keras dan kencang. Tuan-puan, satu kaum 'Ad tadi Allah ceritakan mereka dibinasakan dengan apa? Angin saja, tuan-puan. Angin yang sangat dingin. Angin yang sangat dingin. Dalam tempoh selama 7 malam 8 hari. Serta mereka dibinasakan dengan angin yang sangat sejuk, dingin, membinasakan mereka tanpa belas kasih. 7 malam 8 hari ini, tuan-puan, angin tadi berlaku tanpa henti. Husuma ini maksudnya apa? Tiada berhenti, terus menerus. Terus menerus. Kemudian angin tadi, kita bayangkan angin yang apa, kalau kita boleh lihat, boleh kita bayangkan mungkin puting beliung, tuan-tuan. Kalau puting beliung, angin yang kuat. Kemudian angin tadi membawa batu-batu, kemudian mengangkat segala apa yang ada di atas muka bumi, sehingga menghancurkan manusia. Itulah gambaran yang mungkin dapat kita fikirkan. Maksudnya kaum 'Ad dibinasakan oleh angin saja, tuan-tuan, dan berlaku selama 7 hari 8 malam. Masya Allah, tanpa henti angin tadi. Bukan sahaja angin biasa, angin yang sangat dingin, tuan-tuan. Angin yang dingin ini sakit, tuan-tuan. Kalau kita pergi atas gunung, kalau gunung, naik atas gunung tidak berangin, hawa yang sejuk saja, kita boleh tahan, tuan-tuan. Tapi kalau dah ada angin kuat menepa muka kita dengan sejuknya dah sekian, yang lebih sakit. Sudahlah sejuk, ditimpa lagi dengan angin yang sejuk. Kalau kita pernah merasa, mungkin kita rasa sedapnya angin sejuk, sebab kita selalu panas. Selalu panas, mintilu panas. Tapi sebenarnya siksa juga, tuan-tuan, kalau terlalu sejuk. Di neraka, bahkan di neraka, tuan-tuan, ada siksaannya, siksaan yang berupa kesejukan, api yang sifatnya sejuk. Jadi sejuk ya, jadi pun boleh menyiksa, tuan-tuan. Bukan hanya panas, bukan. Kesejukan, kedinginan yang teramat sangat pun boleh menyiksa. Jadi kaum 'Ad dibinasakan Allah Subhanahu wa taala dengan angin taufan. 8 hari, 8 malam, 7 hari tanpa henti. Angin taufan sangat dingin, sangat kuat, sangat kencang. Terus menerus. Kemudian Allah Subhanahu wa taala sebut, "Fahal tara lahum min baqiyah." Khusuman fatara al-qauma fiha sar'a ka'annahum a'jazu nakhlin khawiyah fahal tara lahum min baqiyah. Maka kamu melihat kaum 'Ad pada waktu itu mati bergelimpangan, seperti batang-batang pohon kurma yang telah kosong, yang telah lapuk. Maka adakah kamu melihat seorang pun yang masih tersisa di antara mereka? Maksudnya kaum 'Ad ketika berlakunya angin itu, ada yang mau lari tapi disedut angin. Semuanya dibawa angin, dibawa angin. Tidak ada yang tinggal, tidak ada yang ketinggalan. Semuanya terbang dengan angin yang dahsyat tadi. Kemudian kata Allah Subhanahu wa taala, mereka tadi terlihat seperti tonggak-tonggak pohon kurma yang tumbang atau rusak. Pohon kurma yang tumbang, tuan-tuan, sifatnya di luar nampak utuh, tapi sebenarnya rapuh, kosong di dalam. Luarnya utuh, nampak kuat, tapi kosong di dalam. Jadi para ulama bila mentadabbur, mentafsirkan ayat ini, menceritakan bahawa manusia, kaum 'Ad tadi, bila ditembangkan oleh angin, kebarangkalian isi perut mereka, angin yang dahsyat tadi mengeluarkan isi perut mereka sehingga akhirnya kosong. Mereka jatuh mati dalam keadaan jasad, tapi dalamnya kosong.
Usus-usus semua keluar kerana dahsyatnya, kuatnya angin tadi. Mereka mati bergelimpangan dan seperti pohon kurma yang kosong, yang rapuh tuan-tuan. Dahsyatnya azab yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kaum 'Ad. 7 hari 8 malam terbanting. Adakah kamu merasakan dari salah mereka, dari mereka ada yang tersisa? Tidak ada. Bahkan mereka semua telah binasa. Tidak menyisakan satu pun daripada kaum 'Ad. Allah tidak menjadikan pengganti mereka sebagaimana disebut dalam firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah yang lain, surah Al-Ahqaf, sehingga mereka kaum 'Ad menjadi tidak tampak lagi di bumi kecuali hanya bekas-bekas tempat tinggal mereka. Jadi hancur habis satu kaum, tuan-tuan. Dengan apa? Dengan angin kuat, sangat dingin, sangat kencang. 7 hari 8 malam, tidak tersisa satu pun. Ini dia bagaimana azab Allah Subhanahu wa taala kepada kaum-kaum yang mendustakan rasul, yang tidak beriman dengan hari kiamat tadi. Kemudian Allah Subhanahu wa taala sebut lagi, wa ja'a fir'aun wa man qablahu wal mu'tafikatu bil khati'ah. Kemudian datang Fir'aun dan orang-orang yang sebelumnya dan penduduk negeri-negeri yang dijungkir balikkan kerana kesalahan yang besar. Orang-orang yang sewenang-wenang, Fir'aun juga orang-orang yang sebelumnya yang kafir, dan kaum yang dibolak-balikkan, yaitu kaum Nabi Lut, kerana melakukan perbuatan dosa, syirik dan maksiat pada Allah Subhanahu wa taala. Mereka menduhakai utusan Tuhannya. Allah menyiksa mereka dengan siksaan yang sangat pedih. Jadi artinya Allah Subhanahu wa taala di awal surah Al-Haqqah ini, Allah ceritakan semua umat-umat terdahulu yang binasa kerana mereka mendustakan para rasul mereka. Kaum Tsamud yang mendustakan rasul dan tidak beriman dengan hari kiamat, akhirnya Allah binasakan dengan satu suara yang sangat dahsyat, sekelip mata hancur satu kaum. Kaum Tsamud, kaum 'Ad yang mereka mendustakan rasul mereka, yang tidak beriman dengan hari kiamat, Allah binasakan dengan angin kuat, taufan yang sangat dahsyat. Fir'aun yang tidak beriman dengan rasul mereka, Nabi Musa alaihissalam, Allah tenggelamkan mereka di dalam laut. Kemudian kaum Nabi Lut pula yang tidak beriman dengan rasul mereka, mereka dijungkir balikkan, ditanam, ditenggelamkan ke dalam bumi oleh Allah Subhanahu wa taala. Kenapa, tuan-tuan? Mereka mendurhakai utusan Tuhannya. Mereka tadi, kaum-kaum tadi semuanya tidak beriman dengan rasul yang diutuskan kepada mereka. Allah kemudian membinasakan mereka dan menghancurkannya. Dia menindak mereka dengan hukuman yang sangat pedih kepada orang-orang kafir dan umat-umat yang tidak beriman tadi. Kemudian Allah Subhanahu wa taala sebut, sesungguhnya inna lamma taghal ma'u hamalnakum fit taghiyah. Sesungguhnya ketika air naik sampai ke gunung, kami membawa nenek moyang kamu ke dalam kapal agar kami jadikan peristiwa itu sebagai peringatan bagi kamu dan agar diperhatikan oleh telinga yang mahu mendengar. Maksudnya ketika air melampaui batas dan meninggi atas izin Allah, ini kaum yang kelima, kaum Nabi Nuh. Tadi disebut yang pertama kaum 'Ad, kemudian kaum Tsamud, kemudian Fir'aun, kemudian Nabi Lut, kaum Nabi Lut, dan yang terakhir Allah sebut kaum Nabi Nuh, yang mana mereka ditenggelami oleh banjir yang besar. Kemudian Allah selamatkan orang-orang yang beriman supaya menjadi peringatan bagi orang-orang yang mendengar, yang mahu mendengar. Dan Allah selamatkan sedikit kaumnya supaya kaumnya nanti menceritakan. Jadi ketika itu semuanya hancur kecuali yang ada di atas kapal tersebut. Oleh kerana itu kita ini disebut bukan sahaja cucu cicit Nabi Adam, tapi kita juga disebut cucu cicit Nabi Nuh alaihissalam.
Sebab ketika kejadian banjir besar tadi, semuanya hancur kecuali yang ada di atas kapal Nabi Nuh. Setelah itulah keturunan Nabi Nuh membiak sampai kita saat ini. Kita juga cucu cicit Nabi Nuh alaihissalam. Jadi kaum Nabi Nuh juga diterima mendapatkan azab, ditenggelami oleh air, kerana tidak beriman dengan utusan yang telah diutuskan kepada mereka. Jadi Allah Subhanahu wa taala firman linaj'alaha, supaya apa? Allah ceritakan semua ini, Allah jadikan peristiwa ini supaya menjadi peringatan bagi kamu dan agar diperhatikan oleh telinga yang mahu mendengar. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, di awal surah ini Allah Subhanahu wa taala tanya apa dia hari kiamat, Al-Haqqah. Dan Allah tanya dengan nama Al-Haqqah yang maksudnya tadi pasti terjadi. Yang mana mereka mendustakan hari kiamat tadi, ini hari pasti terjadi. Kamu tahukah apa hari ini? Apa yang kamu tahu tentang hari kiamat? Allah ceritakan terlebih dahulu bagaimana keadaan kaum yang mendustakan hari kiamat. Semuanya lima kaum ini dibinasakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Seolah-olah Allah Subhanahu wa taala ingin sebutkan kepada kaum musyrikin Mekah, adakah kamu ingin mengulangi mendapat azab bagaimana kaum-kaum terdahulu yang mendustakan rasul mereka dan mendustakan hari kiamat ini. Surah ini tuan-tuan memang daripada awal sampai akhirnya serius. Sebabnya ceritakan tentang hari kiamat. Ceritakan tentang hari kiamat. Jadi Allah ceritakan terlebih dahulu bagaimana kesudahan mereka yang tidak beriman dengan hari kiamat. Tuan-tuan, orang kafir Quraisy, kaum musyrikin Mekah, sangat berat untuk mempercayai tentang hari akhirat, hari kiamat. Ketika awal dakwah Nabi SAW di kota Mekah, Nabi SAW bila ada perintah untuk menyampaikan dakwah secara terang-terangan, wa anzir ashiratakal aqrabin, Nabi SAW pergi ke Bukit Safa. Pergi ke Bukit Safa, Nabi SAW sebutkan kepada kaumnya, mari sini, ramai-ramai datang. Kemudian Nabi sebut, adakah kamu percaya kalau saya beritahu di belakang bukit ini ada segerombolan tentera berkuda yang akan datang ingin menyerang kalian? Kata penduduk Mekah ketika itu, kami percaya kepadamu Muhammad kerana kamu tidak pernah menipu, kami percaya. Kemudian kata Nabi Muhammad selepas itu, wahai penduduk Mekah, ketahuilah sesungguhnya aku adalah sebagai seorang pembawa peringatan kepada kalian tentang adanya hari akhirat, tentang adanya azab yang pedih kelak di hari akhirat kelak, yang akan menanti kalian kelak. Bila Rasulullah SAW cakap seperti itu, apa kata Abu Lahab? Tabballaka Muhammad, celaka engkau wahai Muhammad, kata Abu Lahab. Sangat dia tidak mahu beriman dengan hari kiamat tadi, mencela, menghina Nabi Muhammad. Tabballaka Muhammad, alihadza jama'atana, celakalah engkau wahai Muhammad, adakah sebab ini kamu mengumpul kami? Sebab kau nak ingatkan tentang hari kiamat, tentang hari akhirat. Sebab itu kamu nak kumpulkan kami hari ini. Celaka engkau Muhammad, kata Abu Lahab. Susah mereka nak beriman dengan hari kiamat, tuan-tuan. Oleh kerana itu di awal surah ini keras Allah Subhanahu wa taala sebut. Dan Allah Subhanahu wa taala ceritakan bagaimana kesudahan orang yang tidak beriman dengan hari kiamat. Kaum-kaum tadi semuanya dibinasakan, dihancurkan. Itu dia permulaan di surah Al-Haqqah. Wallahu a'lam. Kita sambung insya-Allah minggu hadapan. Barulah Allah Subhanahu wa taala sebut dalam ayat yang seterusnya bagaimana kejadian, bagaimana terjadinya hari kiamat nanti, apa yang akan terjadi, apa peristiwanya. Baru Allah Subhanahu wa taala sebut. Setelah Allah sebutkan terlebih dahulu kesudahan orang-orang yang mendustakan hari kiamat.
Wallahu a'lam. Aqul qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wallahu ghafurur rahim. Yang baik datang kepada Allah Subhanahu wa taala yang masih mohon ampun dan maaf. Tangguh dengan tasbih kifarah dan salat al-'asr. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladzina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.